Koj lam hlub kuv vim neb sib tso, yeej paub kawg os, koj tseem nyiag ntsib. Tham kom nws khib nws rov los dua, koj tsuas lam ua twv nws xwb sav, tab sis txhua yam yeej zais tsis tau. Pov thawj muaj ntau li kuv yuav ntseeg, zam txim ib faab los tshuav ib qho. Yog hlub thiab nco nws heev npaum koj, ces tso kuv mog, kuv mam zam kev, vim kuv siab ntev tsis tau lawm os. Koj yav tag los kuv twb tsis nroo, koj phem thiab zoo tsuas yog av dig. Xav kom koj pib es tso txhua yam los koj sim kam koj pheej tseem tshua, ces cia wb muab hlub xaus txij no es rov mus os, rov mus hlub nws, ntawm koj kuv wb ntshe hlub tsis nyog. Es cia tiam no wb sib faib kev, muab sib tso tseg txij no mus nawb. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus, ntawm no kuv yog Mos Yaj, yog hais tias koj ho nyiam kuv lub suab hais paj huam lossis sab sij huam, txhob ua siab deb sau tuaj, kuv txaus siab yuav hais rau koj. Yog hais tias thaum koj mloog tag lawm yog koj nyiam thiab pab kom like kom share rau kuv thiab. Qhov no nws yog txhawb kuv dej siab kuv thiaj li muaj siab los hais rau nej txhua leej txhua tus tau mloog. Ua tsaug. Neeg txheej no txawj dag ua luaj, sau xes tuaj tias tsis muaj tug, ntawm kev hlub yeej tsis tau ntsib. Yog yus pib yus yog nws tus, sau ntawv mus thaum tshiab teb zoo, sib noog moo ua tshais ua hmo, hu koob pom sawv ntxov tsaus ntuj, hu ntev mus nev pib tsis muaj, xes ntawv tuaj ces nev pib qeeb, teb tsis heev li thaum tshiab tshiab, es xes kiag hais nws twb aws, teb tuaj raws li qhov yus nco. Cas hnub no yus hais mus es nws ho teb ye li no xwb, no yog twm txhais tau li cas, hais npaum cas los teb li qub, cas ntxim ntxub ua luaj li lawm. Txhua sij hawm mas online rawv, yus sau ntawv mas ho tsis teb, li no ntshe nkim nyiaj lawm xwb os.